Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tikulandireni mpingo wa Mulungu mama uno pa LCD iya lero tsiku la namba 21 ngati sindikulakwitsa. Tinayidikirira LCD imeneyi kuti ichitika usiku wa tsiku lapitali, ndipo ndinakhala pompo kudikira, koma mwatsoka mpaka kwandichera. Ndili ndi tulo tambiri chifukwa sindinagone, ndinali kudikira foni yocherachera manambala onse amene timayenera kudina tinadina, ndipo imaoneka ndithu kuti ili pa online, koma sitinalandire zithunzi nthawi yayitali yonseyi mpaka nakudzacha mama wangu. Tsono mmene ikugwira nditi ndachidziwa chifukwa nchakuti nthawi imene amatipatsa inali yogwirizana ndi nthawi imene timadikirira ya 11-12 usiku, koma zokambiranazi zikuoneka kuti mwazizizi angozisintha kuzipititsa kumalo ena owopsa kwambiri kumene sikumapitidwa wamba. Ndiye ndikupasirani LCD, zithunzi zikuoneka bwino, palibe chimene sichikuoneka, zonse zili pabwino bwino. Koma mu LCD imeneyi chinthu choyamba chimene chikundichititsa chidwi mpingo wa Mulungu ndi malo amene akukapangira zokambiranazi. Malo odetsa nkhawa, malo ochititsa mantha. Sindidziwa kuti pali chipangano chanji chimene apanga ndi namtindi wa mamembala amene ati apite nawo kumeneku kukakhala pansi pa zokambirana zimenezi. Sindidziwa kuti chiwerengero chawo cha mtundu wanji, koma ngati malo awa awalola lero kuti kukafike anthu wamba ndi kuatcha anthu wamba, ngakhale kuti onsewo amabwera ku LCD amakhala kuti ndi masatanisti, ena mwa iwo amakhala malanki okwera malingana ndi kuzama kwa zokambirana, malanki apamusi malingana ndi kuphweka kwa zokambirana, wamba koma okhala komweko ku sataniki malingananso ndi kuphweka kwa zokambirana. Koma pali malo ena amene saloledwa kupita ku anthu wamba, ndikunena awamba koma okhalabe mchipembedzo chomwechi cha satana kulingana ndi maudindo amene amakhalapo. Ndi malo awa lero andichititsa chidwi mpingo wa Mulungu mukhale pompo kuti timvere nawo LCD. Malowa ndingayambe ndikukufotokozerani kuti ndiba akamba kayeza malowa amene akukambira nawa, chifukwa zithunzi zimene ndikuziona apa ndi kubwera kwa anthu amene akufunika kuti akhalepo, koma ali pa tsidya la nyanja, chifukwa adzikwera sitima kupita pa island imene. Ndiye makanema apa akundionetsa pa tsidya pa Plum Island Animal Disease Center. Ndiye ali padokopo, ndekuti amene adzikwera mmenemu adzikawakochezetsa pa Plum Island Animal Disease Center. Ndikuganiza kuti malo amenewa ambiri mwa inu mukuyamba kumva, ngati anamvapo awiri atatu zikomo, koma gulu lambiri liyamba kukhala kumva koyamba kuti kuli malo amenewa. Ineyo nyengo imene ndakhalako ku chipembedzo cha satana ndidafikako pa Plum Island Animal Disease Center, pamene ndimakapemphedwa kukasiya kwa mitundu ina ya ziwanda zimene zimayenda pamodzi ndi nthenda zimene zimabwera ku dziko lapansi kudzera m'mavirus
amene amachita chopangidwa. Koma ndinganene kuti pamene tikudikirira alendo oti apite pamalopa ali padoko, ena akukwera ndikuwaona, kukuoneka ndithu operekeza okhala ndi mabodyguard akuoneka, anthu amaudindo akuoneka kuti adzikwera mabwatowo apa kupita pamenepa. Ndi chidwi kwambiri kuti ndione kuti ni muyezo wanji wa anthu amaudindo ati kapena kuti apaphweketsa motani pa Plum Island Animal Disease Center kuti lero kukaloledwe kuchitikira zokambirana, mwina zosakhuza malowa koma mwina kungotsata malo amene akhoza kukakambiranapo. Ndikupasani chithunzi pamene anyamata akukwera bwato ulendo pa Plum Island Animal Disease Center. Ndibakupatsirani kuti ku dziko lapansi lino kuli malo amene Satana Njerekezi anawakhazikitsa ndi opsa kwambiri. Andikanena kuti ndi opsa kwambiri, ndikunena kuopsa kwa pa umunthu wathu osati koposa Mulungu amene ndikuntumikira ine ayi, koma mpoopsa pa umunthu wa dziko lino amene amakhala kuti ni makampu aziwanda well protected with the demons. Asilikali achina naizivuma, Karam Kavicha, Zimiki, mitundu ya wanda za asilikali amphamvu zimene zimateteza malo amene pali zofunika kwambiri kwa iwo ku dziko lapansi zimakhalako. Malo awa well protected. Ngati mukuuluka kuti simugwirisa ntchito mabwato kuti mupite pa Plum Island Animal Disease Center, mumatha kukumana ndi chipongwe mlengalenga chosadziwika bwino kapena kukusokezani. Maulendo angapo anthu akhala kukwera tindege ting'ono koma kumakapezeka kuti akanyika kukatera umu mwina akapezeka kuti ali mu UK alanda direction yoti akafikire pa Plum Island pali ziwanda zimene zimatetezapo. Now monga ndanena kuti ku dziko lapansi kuli malo opsa amene ali otetezedwa, lerolo ndikupasani malo awiri wokha. Tini malo amene amatchedwa kuti Area 51. Tidafotokozapo, ngati sinafotokoze ndidzafotokoza bwino. Area 51 ni malo achitetezo cha nkhondo za ku America, koma ni malo amene chodabwitsa nchakuti ziwanda zimathandizanso kuchita protect malowa. Pomwepa ndi pamene pamapezekanso zolengedwa zija zimene zikulakalaka zitadzakhala ku dziko lapansi kumapeto a nthawi ino zakhale limodzi ndi anthu zimene zimatchedwa kuti ma aliens. Ajayi yake andege zija zimatchedwa kuti UFO ndamenewa. Komanso ndi omwewa ajayi yake azinthu zazikulu zobisika za mulengalenga. Malo amenewo ni malo amodzi opsa kwambiri dziko lapansi amene ngakhale kuti kumakhala chitetezo cha asilikali a dziko la America, komanso kumakhala chitetezo chochokera ku ufumu wa Satana Njerekezi chimene ziwanda zimapateteza pamalopa. Pamenepa mpamtima pa dziko la America kunkhani ya nkhondo, ndipo chisonyezo choti nkhondo zawo zimakhala zothandizidwa ndi ufumu wa Njerekezi amachidziwa kuchoka pa Area 51. Nkhondo isitiyendera bwino amadziwa kuchoka ku Area 51 chifukwa malowa akamatuluka asilikali kupita ku nkhondo kapena mukapanga training kumeneko kukupasani zikalata zoti mukupita kuti mumaliza skulu kuchoka pa Area 51, simumapita nokha, mumapita limodzi ndi ziwanda. Chilichonse chimene mukamapanga kumeneko mukamaliza ukaswiri umene munaphunzira, ziwanda zimachita take over kwinako kukumalizirani. Ngati muli ku field mukumenya nkhondo, mukugwirisa ntchito zipangizo zimene munapangani manja, ma aliens amachita intervene nkhondoyo ndi kumenya nkhondo spiritual war koma yakundima. Zimathandizira ndi ziwanda, zimathandizira ndi zolengedwa zina zimene nthawi zina zimakhala ndi kuthekera kosaoneka ndi maso kapena kukupasani mwayi kuti muzione. Animal
mawu amene area 51 ndi malo osankhawa kwambiri. Now pa umoyo umene takhala ku chipembedzo chimenechi kulingananso ndi zofunika zimene zinali ndi ife tinayitanidwapo, ndipo kamodzi kokha ndinapitako pa area 51. Mukamapita mumasayinira chilichonse, ndipo bungwe limene lakutumizaniro limayenera kutenga ndalama kuyikiratu pambali zopereka ku mtundu wa kwanu ngati compensation, chifukwa mukapita mungathe kubwerera kapena usabwerako. Ndipo ukamapita umapita at your own risk, kuti ndikapita ndikafa no kweli, ndikakhala ndi moyo no kweli. Koma amene akutumizaniwo amakhala akutenga risk ya compensation. Compensation imene mumazapasidwa, imene limazafunika lipasidwe ndi banja lako. Anthu akhala kupita ku area 51 osabwerako ndi malo opsa kwambiri ochititsa mantha. Ndikufotokoza kuti tili pa LCD, ndipo apa chimene ndikuona ndi chakuti alendo oyenera kupita kuzokambirana za lero akukwera mabwato kuchoka pa Doko kupita pa Eastland Animal Disease Center. Chimenechi ndi chimene chikuchitika, ndipo zikuoneka kuti upitawa sanayambe panopa tikuoneka zithunzi, chifukwa zina kumationesa ngati akupanga reverse, ngati akubwereza za alendo amene ayamba kunyamuka kanthawi. Zithunzi asanayambe kutipatsa kusonyeza kuti mwambo ukuku ndi kuti wasala pang'ono, ndaina iliyonse akhoza kutembenuza makamerawa kutipitisa mulumu imene kukachitikire zokambirana za lero za pa LCD. Kuchoka pamenepo mukachoka pa area 51 nati nditchula malo awiri. Malo achiwiri woopsa kwambiri ndi Plume Eastland, amaitcha kuti Plume Eastland Animal Disease Center. Pamalo pamenepa akunena kuti ndi pamalo posankhawa kwambiri. Eni yakewo amayikapo mawina akayitchula kuti Plume Eastland Animal Disease Center. Amanena kuti monster, it's a beast from hell. Kutanthauza kuti pamalopa pamatuluka, pamapezeka zinyama zimene zimakhala kuti zikuchoka ku hell, zimene zimati zikafa ama zichita examine. Pa Animal Disease Center ndiye kwawo kumene amapangira mavirus, anthenda za mitundu yosiyana-siyana. Kuti munthu akadwale chigodola, akadwale TB inachokera pa Plume Eastland Animal Disease Center. HIV inachokera pa Plume Eastland Animal Disease Center. Tizimvana zimenezi. Matenda ngati mashingles anachoka pa Plume Eastland Animal Disease Center. Matenda ngati HIV anachoka pa Plume Eastland Animal Disease Center. Ngati coronavirus anyamata ake anapita nazo so zinthu zawo zonse kuchoka ku Wuhan anazipitisaso pa Animal Disease Center, ndipo zinachoka pa Animal Disease Center ndikupita ku Wuhan kumene kunachokera coronavirus. It's the center of disease. Koma chodabwitsa kwambiri malo amene wakuopsa kwake nkwakuti kumatuluka zinyama unknown beast zimene zimangopezeka kuti zakocheza pa Dokoli, zakocheza pa Eastlandipa, ndi amazikwakwaza ngati akuzichosa m'madzi chofaifa, basi nkuchiyika mulabu achiyeze achipeze kuti chili ndi mavirus anji, ndi atenge mavirus amenewo achite spread ku dziko lapansi. Now zilombozo ndi zimene akuzitcha kuti monster, it's a beast from hell. Ndiye kufika kuti mufike malo amenewa si malo amene munthu umangofika kowamba. I visited nachitapo nabwerapo pamalo pamenepa kamodzi kokha, pamene timadzapereka mavirus, anthenda zimene zimayenda limodzi ndi mademons, anazifuna kuti zikachitidwe mix
ni mavirus amitundu ina imene iwanga itume koma ikhale kuti iyende pamodzi ndi ziwanda. Mwachisanzo ngati nthenda za khunyu zimene zimachita kuyikidwa mwa anthu pamtundatunda khunyu licha limapezeka kuti langomuyamba munthu at the age of 20, 25 kupita uko wayamba kugwa, lochita kukonzedwa limene limakaphatikizidwa limodzi ndi mizimu yachabe imene imayenda limodzi ndi matendawa. Mizimu yachabe kwambiri, ziwanda zachabe, monga mitundu ya ziwanda za Isapera kapena kuti Isabera, Kumura, mitundu imene imayenda limodzi ndi nthenda zimene zimakapita pa anthu chipatala nkulephera. Mumayenera kuzitumiza ziwandazi ku Plum Island Animal Disease Center pamene pali masatanist amene amathandizidwa ndi devil kuchita mavirus ku dziko lapansi ndi kumabweretsa nthenda mukuziona zambirizi, kuphatikizapo zimfine achina Ebola ndi anzawo amachoka pamenepo, kolera ndi anzawo amachoka pamenepo, akolona tawo nawo amachoka pamenepo. Nawo malo awa amene kuti kukachitikire zokambirana lero, ukuchitika zokambirana lero za pa LCD mpingo wa Mulungu, malo amenewa ndiodesa nkhawa kwambiri. Tsiku lina tikamaza fotokoza za mavirus tizazama kufotokoza za Plum Island Animal Disease Center mpingo wa Mulungu, mmene ine ndikunena kuti Plum Island Animal Disease Center musachione kukhala chinthu chophweka, chifukwa chinthu chimenechi ndi chimene dziko lapansi silifuna kuti lidziwe, ndipo umene upawokha umakhala ukaidi ukaulula chimenechi. Chili ndi lamulo lokhwima ndipo ndi chinsinsi cha ku dziko lapansi kuti nthenda zimene timadwala iwo wasonkumazipezera mankhwala. Center yake amayipanga kuchoka ku Plum Island Animal Disease Center. The monster is the beast from hell. Mpingo wa Mulungu, izi ndi zina mwa zinsinsi zimene safuna ukatuluka chipembedzo cha Satana kuti uzulule, ndipo amanena kuti ukanena zimenezi umayenera kuphedwa. Mwaichi pamene tikumvesera zinthu ngati zimenezi kuchoka kwa ine mtumiki Twaibu Ahmadu Hamidi Ali, musamayiwalanso kundiikiza m'manja mwa Ambuye, chifukwa ndi zaukali zinthuzi komanso zili ndi kuthekera, zilinso m'malamulo awo kuti ndizotheka kuti boma likhoza kukutenga kuno ndikukutumiza kuti ukalandire chilango kolingana ndi malamulo oyikidwa mu zinthu zimenezi, kuti sizimayenera kuululidwa chifukwa umakhala kuti ukulula zinsinsi zozama za ku dziko lapansi. So malo awa si malo amene mungaganizire kuti powatchula ungangwatchula chisawawa, ayi, ndipo sadziwika. Monga ndanena kale kuti ndikuganiza kuti mmene ndikunena za Plum Island Animal Disease Center, ngati pamene mukumvesera audio iyi mulipo anthu 10, mwina akhala mmodzi amene anamvapo za malo amenewo. Zinsinsi za dziko lapansi, zakunsi kwa dziko kumeneku ndi kumene kuli kwawo kwa Nyamata Panado, kwawo kwa Nyamata Paracetamol, kwawo kwa Nyamata tikunenawa insulin, kwawo kwa Nyamata tikunenawa nthenda mankhwala amitundu amene alipo ku dziko lapansi, kwawo ndi kumeneko. Chifukwa the monster is the beast from hell. Chinyamacho, zinyamazo zikayandama kubweretsa mavirus zofaifa, akazikwakwaza ndi kuzilowetsa mu labu, zimayenera kutulusa mtundu wa matenda. Koma at the same time anyamatawa amayenera kupeza mtundu wa mankhwala umene uti ukathane ndi nthendayo. So it's the center of disease. At the same time it's the center ya drug. Chifukwa ndi kumene amavumbulutsidwira iwowa ndi amene amatumizano ku drug center kuti mupange mankhwala mtundu mwakuti kwatuluka virus mtundu mwakuti, koma ikatuluka amayisunga mwa chinsinsi virus ichi kuti isapite msanga
isaululike msanga mankhwala ake mpaka itaononga gawo la theka la anthu amene ingakhuze. Ngati nthendayi itapeza anthu 10 miliyoni amadzatulusa mankhwala 5 miliyoni ikamwalira, akamalowa hafu inayi ndi pamene pamadzatuluka kuti tulusani mankhwala mtundu mwakuti apite akathandize. Monga mmene tinaonera coronavirus kuti mmene amatulusa chithandizo ndi kuti theka la anthu mamiliyoni amene anamwalira mu nthawi ya coronavirus hafu yake itatha ndi pamene pamatuluka relief ya coronavirus. Mukudziwa iyi mmene kumadzatuluka ma ARV ndi kuti 1/3 ya anthu amene anadwala HIV itamwalira, kakota kosalako ndi pamene pamatuluka madragi a ARV. It's a secret behind. So it's one of the secret society, secret place in the world. Chifukwa chakuti ili padoko, ili pa island, ili pa chirumba, mwanjira ina ndiye kuti ndi pansi pa madzi pamene pamatuluka zinthu zimenezi ndi kuyendesa chinthu chimenechi. Satana is the king and the leader, and the king amene amayang'anira ponse papa ndi mtsogoleri ndi mfumu at the same time, mwini wake wa chinthu chimenechi. So to release the information yochokera kumeneko, malamulo akunena kuti munthu yakuyenda kuti kumangidwa akaponyedwa ku Guantanamo, ngati sakamangidwa aphedwe. Ndipo ndi lamulo lokhazikika kwambiri pa article imene mukayipeze mu article ya WHO, World Health Organization. Mukapeza kuti mu machata a WHO mukapeza kuti mapino ena 16.1 kapena 402 mukapeza kuti muli malamulo ochitidwa pini mmenemo amene akunena kuti munthu akaulula izi dziko limtenge ndipo limange limupe. Si chinthu chimene munthu ngangotchula wamba kwa nthawi mwaona kuti sitimachitchula chinthu chimenechi. Now the Plum Island and Animal Disease Center ndi amodzi mwa malo owopsa kwambiri dziko lapansi kumene Satana unagona mtima wake. Mukudziwa kunena kuti mamiliyoni angati amene amapita kuza umoyo, ndipo kuti chipatala chinatsala pati. Mwenjira ina mukapezanso kuti ndi chifukwa chani zipatala zambiri za ku dziko lapansi zimamangidwa ulere ngati donation, ngakhala China cha ndalama komweko. Mukapita kwa America mukapeza kuti boma la America ngati lili ndi zipatala 52 ndingoyerekeza, mukapeza kuti zipatala 50 zimene boma la America linamanga, mukapeza kuti zipatala 5 zokha anagwiritsa ntchito za ndalama zawo, koma zipatala 45 ngati zilimo mu America mukapeza kuti it's donation from where. Popeza kwa America kumene fete malandira zithandizo tiyeni mupite ku China, mukapeza kuti kuli zipatala, koma mukakayang'ana zipatala zimene mukazipeze mu China ngati zipatala zilimo 100 mukapeza kuti zipatala 70 ndi donation yachoka kuti pakuti ife chipatala tina chochi amatimangira ni ma Chinese. So ndika system kapakokha kazipatala kuti kama chitidwa donate from where. There is secret behind imene kuchoka ku Plum Island and Animal Disease Center. Nditayima pamenepo mpingo wa Mulungu chifukwa sopano zithunzi zikundionetsa alendo amene akuoneka pa khonde pa chipatala chimenechi, pa khonde pa Plum Island Animal Disease Center. Ndipo zokambira nazi zikuchitikira outside chipatalachi, outside malowa ali pa khonde pa ground. Ndi pamene ayika tenti yaikulu kwambiri imene ikuoneka chakundima pang'ono, ndi kumene ayika ma screen kuti ena mwa alendo amene sabwera alankhule pa Zoom mwachisanzo ngati papa akuyena kulankhula pa Zoom, Black Pope alankhulanso pa Zoom. Ndikuti ndizokambirana lero zodetsa nkhawa kwambiri. Mpingo wa Mulungu takhalani pamenepa kuti timvere limodzi. Ndakusiyani mmalere choncho, tsiku lina tidzabweranso ndi kufotokoza in detail za Plum Island
Animal Disease Center. Kuti kodi kufika lero ndi mavirus antundu wanji amene akufuna kuapanga release mu 2024 ngati tidwale nthenda zoopsa zichoka pa Eastland Animal Disease Center, Plum Eastland Animal Disease Center. Tikunena pano pamene timaunika pamenepa sabata yathayi panaoneka kuti munyanja mwatuluka mamonster beast ofaifa ochokera ku hero okwana 4. That is ndekuti chinyama chilichonse akachiyeza achipeza chili ndi virus, ndipo that virus zikuyenera kuchitidwa release mu 2024. It's a secret, ndanena kale ndisoweka chithandizo chanu. Mpingo wa Mulungu tione kuseli, tione zokambirana za lero ku LCD. Musaiwale mpingo wa Mulungu kuti ndi dzuloli limene ndimaperekera zofotokoza. Dzulo tikuyenda pa ulendo umene ndimafotokozera kuyankha funso la Black Pope. Ndinafotokozapo kuti mukati Black Pope ndiye kuti mukunena kuti dark side of Catholic Church. Ndiye mmene ndakhala panomo monga ndanena kuti Black Pope wayikidwa pa ndandanda yolankhulapo, kuphatikiza papa alankhulapo. Koda aliko uku kayalankhula pa Zoom koma timva nawo ndipo ndifotokoza ngati apasidwe mwayi wolankhula. Now chokachi chakuti kuli Black Pope ndiye kuti nkhani imene ikukambidwa kumeneku ikukhuza dark side of the Catholic Church. Ndinanena kuti mukati Black Pope ndiye kuti mukulankhula kuti it's a symbol of the church, kapena kuti is a symbol of dark side of Catholic Church. Mpingo wa Mulungu tidafotokoza masiku apitawa kuti chimene chichi nchirombo. Mwa njira ina tikamanena chirombo choopsa ku dziko lapansi pa nkhani za uzimu timakhala tikunena atsogoleri kapena kuti mtsogoleri wa chipembedzo cha Roman Catholic. Sindidziwa kuti amene tikupembezabe pansi pa chimenechi tikamamva nawo izi timamva bwa. Musamayione side imeneyi kuyipanga underestimate. Ndibwereze, don't underestimate mukamayang'ana za Catholic. Don't underestimate mukamayang'ana za papa. Mind you, be careful. Mind you, be careful. Ngati dziko lapansi litu lifike po liwawa chifukwa cha mani amenewo, chifukwa cha dark side of Roman Catholic Church. Ngati dziko lapansi litu lisinthe zonse zimene aneneri akunenazi, ngati kubwere ma digital money, ngati kubwere ma microchip, ngati kubwera ma passport a digital, ma driving license a digital, zonsezi zimene mukumva kuti zibwera chifukwa cha dark side of the Catholic Church. Chifukwa amenewa ndi amene akuchita lead dziko lapansi underworld. Tikamayang'ana tisayang'ane ngati tikuyang'ana achemwali mnanjirimu mzombamu mu 23 ayi mukamayang'ana amenewa musakhale ngati mukuyang'ana akolo anu unyambadwe. Don't underestimate. Amenewa ni mabeast. Chimenechi ndi chilombo cha zinthu za uzimu komanso cha dziko lapansi. Mukamayang'ana chithunzi cha Daniel chapter number 2 kapena masomphenya a Daniel amene akutionesa fano loima, mukamamva za kumapazi ndiye kuti mukumva za ulamuliro wa chitsulo osakanikirana ndi dongo mubwere pomwepa. Ndi nkhani yopweteka kwambiri, chisauso cha dziko lapansi chichoka pati dark side of the Church of Catholic Church. Tamverani mukamanena kuti kutsogolo kuno kubwera climate change imene iti asinthise anthu masiku ompembeza Mulungu, ichoka kuti dark side of Catholic Church. Mukamamva kunena kuti kukubwera njala ku dziko lapansi ndipo njala ifika povuta, ikuchoka kuti dark side of the Catholic Church. Sakumva watu.
mukamamva kuti maphunziro akusintha akubwera mtundu wina kusintha kumachoka kwa ndani dark side of the church ya Catholic. Ndikunena bwanji chifukwa this dark side of the Catholic Church imene kuli Black Pope musaiwale tanena kuti Black Pope amene ndiye mfumu ya majesuiti imene inachitidwa found ndi Loyola Ignatius di Loyola kuchokera ku Loyola City mkatikati mwa Italy. Now this Black Pope is the head of the Roman Catholic Church. Yemwe ndi head wa dziko lonse lapansi amagwira ku political komanso ngakhale ku religion. Chipembedzo ndi ndale amachita hodi ndi Black Pope amene lero ali nawo ku LCD ali ndizokambirana pamene ndikufotokoza pano zithunzi zayamba kuoneka akumuonetsa akukhala pansi ndipo adula pakati ka bokosi linali kwakhala papa amene tikumva lero aliwa pa mpando wa lero akuoneka pa Zoom hapo ndikuti uku sanabwere nawo akuaonetsa mmakomo mwawo akukoka mivando akuyika koma uyu akumuonetsa ali ku secret archive ndipo chi-uniform chimene wavala chi-uniform cha devil lero tikumudziwa ucha sana vale chithunzi chimene tikumudziwa nacho chichayi koma atudo sosa zimene wavala lero wavala ngati wavala maonekedwe a Lucifer chinchira chikuguzidwa nyanga zikuoneka wavala cha black red waika pa mimba komanso wanyamula satanic fork ndikati satanic fork ndio tikunena ka saini kachakama kala mu timu ya Chelsea komanso ya Man U koma mwina ndikasiya zonsezo zithunzi ndinatumiza zulo zimaoneka papa akusogozana ndi zithunzi cha Satana mumpeza kuti wina wanyamula ngati ngati chibenesi kakani ngati chinyanga cha nyanga zitatu imene ndi imene imachedwa kuti satanic fork ndi imene akuoneka nayo pano ngati kubwere miliri yotikhuza anthu ku dziko lapansi yochokera kwa Satana ndiyerekezi ikubwera chifukwa chachani dark side of Catholic Church mpingo wa Mulungu pamene makosanawa akukonzekera kulowa tsopano mchipindamo ambiri ayo alowa mmenemo ndipo adakalowabe kulowa mu holo limene kukhala panja pamene apanga malo oti akumaniranepo chifukwa lero sakuchitira mu holo koma panja mwina chichewa ndizigwirisa ntchito ngati holo pokanika kufotokozera bwino koma sali mu holo ngati chinyumba ayika matenti panja chifukwa ndanena kale pokufotokozerani kunena kuti Plum Island Animal Disease Center simawawamba munthu sangalowe muchipinda chimenechi wamba mwina anthu awangochita mwayi kuchiona chivuvacho koma mkati sana alole kulowa ine nadziwa ndithu kuti simalowamba amenewa sangalowe akabwada akapuntha bwiye alowe nawo mmenemu ayi ni malo sausa kwambiri ndi pamene pagwirizizika dziko la matenda ku dziko lapansi dziko la miliri lagwirizizika pamenepa mankhwala onse timamwa agwirizizika pamenepa matenda onse timadwala agwirizizika pamenepa zipatala madokta onse tagwirizizika pamenepa ma scholarship okapanga za medicine chanchani tagwirizizika pamenepa ndiye eni yake a dziko lapansi kuseli kwa dziko amene amayang'anira chigawo cha matenda komanso mankhwala ndi nkhani yosausa kwambiri malo olemera ndi nzeru zaziwanda ndi Plum Island Animal Disease Center sono lero mmene kukuchitikira msonkhano sangalowe wamba umeneko sangalowe wamba chifukwa kuli well protected kupita chisawawa ena samabwera ndikuthekanso kuti mwina ena apa sangabwerere kwawo ndi malo ochitisa mantha mukamapitako you go there at your own risk nditi kuona kuti atudo suso akuoneka mchipinda chimene wakhalamo
ndipo ndikayang'ana bwinobwino pang'ono mene ndimalankhula ukumu ndimaona chithunzi china chofanana ndi kolido kukhala ngati kuti si nyumba mwawonso mmene alimo koma ndikutheka kuti ali ku St. Peter's Square office hani osausa tikamanena za chikatolika don't underestimate limene lindi boma limene likuyendesa dziko lapansi zimene mulungu anaulula kwa Daniel zaka zambirimbiri zapitazo tizaponya ndipo chidzakhala chomwecho mufune kapena tisafune masomphenya a mulungu adzaina kukwaniritsidwa ndipo zimene mulungu ananena zizaina kuchitika palibe munthu amene atadza kule mtima kapena kukula mtima kapena kukula nyanga kuti angatsutse ndi mphamvu zanji tingatsutsire uneneri wa mulungu palibe zimene akuona Yohane pa chisumbu cha Patimo ndi zimene akuona Daniel pa chisumbu cha Patimo kunena za masiku akumapeto za ulamuliro wa boma losausa kwambiri lomakhala ndi mkazi okwera pa chirombo malingana ndi chivumbuluso chapter number 17 ufumu osausa wa nthawi itaponda ino ukuyenera kutenga ulamuliro wache ndi kuchita zochita zawo pa dziko lapansi komanso pa ana a vanthu tikakamira osalapa tikakamira osatembenuka mtima ndikunena kuti izi zinzabodza koma zotsatira zimene zikuyenera kumpeza munthu ngati tidzakhala ndi moyo zidzatipeza chifukwa ndi ulosi accurate prophecy ndimene tikuona leroyi chilombo chikutuluka pa madzi chilombo chikutuluka pa mchenga tikuona chilombo chosausa kwambiri tikuchiona panochi chimene chikuyenera kulamula dziko lapansi lerotu zokambirana za ku LCD Black Pope alipompo komanso papa oleroyi tikumuona alipomwepa phatikiza kwa atsogoleri chithunzi chikuoneka kuti chikundionesa Joe Biden ali kukhomo kwawo ku dziko limene alilo kukhala ngati kuti mwina akhoza kulankhulanso kati salankhula koma ndiye kuti ali pa meeting ipa ndikuti tikayang'ana pa zithunzi zimenezi za Zoom zimene zikuoneka pa screen imene ayika panja pa room ya Plum Island Animal Disease Center chikanema chawocho chikuonesanso zozumula zimene zizikambidwa zimene amene sanabwere kuno azilankhulira ali kukhomo kwawo mpingo wa mulungu ndilole kuti kanthawi kameneka tiyambe kupereka lina mwa ripoti la zinthu zochitika mkatikati mwa chipinda chimenechi cha malo awa a Plum Island Animal Disease Center zikungooneka kuti sinkhani zimene zikambidwe ngati mmene inu ndine tikuganizira koma chochitika pano chikuoneka kuti chikhuza zokambirana ziwiri zokambirana zoyamba zimene zikambidwe mu lumu imeneyi zikhuza cholengeza chimene walengeza papa pamene tikuyang'ana dark side of the Catholic Church tikudzidziwa chimene chinalengezedwa dzulo na pano mundilole kuti ndimvetsere chifukwa alowa anthu mkatimo ndiye timvetsere kapena kuti ndikutengereni mkati mwa chilumba chimenechi cha Island Animal Disease Center kumene kukuchitikira LCD ya lero payikidwa banapo LGBT kusonyeza kuti nkhani zimene akambirane mmenemo ndi za magay ndiganiza kuti muitanowu ukukhuza cholengeza chimene papa walengeza cha maukwati kapena kudalitsa kuchoka kuchipembezochi kumene kudzichitika pakati pa onse amene ali mchipembezo kuti akhoza kukwatisa maukwati amuna okauka kapena akazi okauka mpingo wa mulungu chikuoneka chimenechi kuti chikuchitika koma mmene akulowa mulumu imeneyi ndikuonamo utsi umene ukuyamba kuoneka
pang'ono mmene ndimalankhula mucha ndimaganiza kuti ndikufenta kapena ndikusaoneka bwino kwa zithunzi za live zimene ndikulandira pa foni pangapa, koma ndapeza kuti ayi sizili choncho. Chimene chikuonekachi ndi utsi umene ukufuna udzaze mchipindachi, ndipo ndikunena pano wakwera kufikira kuti nkhope za wanthu tsopano sizikuoneka, muli smoke. Ndi apo pambali mene ndimafotokoza apa ndinaona dzina la malo apanjawa amene akukumanawa analitcha kuti smoke filled room. Ndiye ndikuona kuti pamawa kuti smoke filled room ndiganiza kuti ndiye kuti smoke uyu ndimankanika kumutanthauzira, koma tsopano ndiye kuti mutu mwanga muwabwera akukhala ngati kuti ndi smoke wautsi. Smoke wautsi chifukwa room ija ndizoona yachidwa filled yonse yadzadza yonse ndi utsi mkati mmene. Ndipo pakadali pano ndiye kuti tikuona utsi uli panja pakatempo kameneka kamene ayika panjapa. Tsogoloku wayamba kuchoka kuonetsano nkhope za wanthu, ndiye kuti utsiwu ndiochita kupanga komanso ndi wakanthawi kochepa. Tionerereni utsi umenewu mpingo wa Mulungu kuti uyenda mmotani. Chikuoneka kuti ndi chiutsi chimene chadzadza mu rumu yonseyi, ngakhale kuti kumene kwayambira kuchoka utsiku kwayamba kuyera, koma kumbuyo kuno kukuonekabe utsi. Tiyeni kanthawi kameneka ndiyembekezere pang'ono kuti ndisakupasireni kanthu kuti tidikire tione kutha kwa utsiku. Zikomo kwambiri mpingo wa Mulungu. Pamenepa tikuona kuchepa kwa utsi, ndipo tsopano utsi uja wakanganuka. Titayima kaye pang'ono kuti tionerere tidziona zenizeni zochitika mkatimo. Nthawi zambiri pakakhala utsi umenewu pamene pakuchitika meeting za chipembedzo cha Satana, mumakhala kuti mukukondwerera kapena mukukumbukira kapena mukupereka ulemu ku mizimu ya maheroes amene anali mchipembedzo chimenechi cha Satana. Mwachitsanzo, utsi umenewu umaoneka pamalopa kuti pakadakhala kuti amenewo ali ndi moyo ndi amene akadakhala nawo m'mipando yawo. Ndiye kuti utsi uwu ukuoneka kuti ukuchita chikondwerero, ukukumbukira Aleister Crowley, Albert Pike, Henry Cruzen, Benjamin Zintar, Hamid Mahmud, Ziami Dani, Rasul Ibra, Jamal Nahimu, Austin Zebede. Wow. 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 Pali mayina pano amene akupitirira kuonekabe kuti akukondwerera cholinga cha utsiu. Monga ndanena kuti utsi umenewu amatuluka pamalo umakhala kuti sukutuluka wamba, koma uli ndi zolinga zake. Mpingo wa Mulungu mundilola kuti zolankhula zimene tikupereka lero ku msonkhano ichi cha LCD ndikakwanitsa 1 hour ndidula audio iyi ndikuyikanso kutchera kwina. Ndikutheka kuti ndikamayika kutchera kwina ndikhala kuti ntaphonyapo kanthu kena
kuti ndibwererenso pakulengeza chifukwa introduction yokha kapena zochitika zokha zokambirana zisanayambe ndikuona kuti tikuthamangira ku 44 minutes choncho ndekuti audio iyi ikhala yaitali chifukwa zokambirana zauko sitinazimve kuti akambirana chani. Komabe ife ngati mpingo wa Mulungu tikhale ndi chidwi ndi kumvesera. Mayina achulidwa, mayina aonedwa acholinga cha utsiucha. Tsono chipinda chatsegulidwa nditero kulankhula kwake kapena nene kuti pabwalo paja atsegula pamene akhala paja malo amene awatcha kuti smoke filled room. Ndiye tsopano akutionetsa zochitika za pamalo pamenepa. Choyambirira chimene tikuona ndichoti tsopano kamera yayamba kuonetsa anthu amene ali apampando amene atenge mbali. Kutsogoloko kuli mipando ndikhulupirira kuti ndi amene adzilankhula kwambiri. Kuli Jamal Hill, Layana Love, Eric Pinkett ali kumaloko. Komanso mene ikuonekera lumo yonse ndekuti kwadzaza ndi ma high fashion, high lifestyle komanso nkhani yosausa kwambiri chifukwa mmene ndikufotokoza zimenezi ndikuona Lozina Kinka akupita kubwera momaliza, koma pandipitu mmene akuyenda Lozina Kinka ndikuona ponso mayina a anthu amene akubwera nawo mu msonkhano umenewu amene asogozana limodzi ndi Lozina Kinka. Tikayang'ana patsogolo pa Lozina Kinka ndikuonapo anyamata awiri ooneka marastafari osati ngati koma marastafarian ndamene anyamula chifukwa ali ndi mbendera nkhosi ya Rastafaria, koma chimene anyamulachi ndi chibana chimene chalembedwa LGBTQ kutanthauza kuti zamagay. Ndipo amenewa mmene akulowa limodzi ndi Rayana oyimba Edija Palishi ndi oyimba amenewa. Romero Mira alipomwepo, Taero Hopkins akuoneka kuti ali mbuyo mwakemo. Ndikuona so Vicente De Paul, Jeremy Mike, Nadia Aderey akuoneka kumeneko. Pamene akuoneka anthu amenewa akakhala pansi, ndikukumbukira kuti kagulu kameneka kamakhala mu secret society. Mpingo wa Mulungu pali magulu amene amayimba kukamachitika zokambirana za ku secret society, nawonso amenewa amakhala kuti ali mu gulu la secret society. Pali oyimba amene amawatcha kuti ma secret society singers amene mumayitana kuma functions azinthu zobisika kuti akakusangalaseni, akakuyimbireni, akakhale kumeneko. Anthu amenewa kawiri amakhala kuti ndi magay ndi ma lesbians, amabwera ku misonkhano imeneyi. Now chifukwa chakuti zokambiranazi zikuoneka kuti nkhani ya ugay ikambidwamo, ndikuti chifukwa chake awawanso awayitana ndi kuwapatsa mwayi kuti akoza kubwera nawo panja pano pa
smoke room. Yeah. So pachifukwa chimenechi tikuonabe kuti kubwera kwa anthu awa abweranso kudzayimira nkhani ya chipembedzo chawo cha ugeyi. Ndikuti nkhani ikukhuza cholengeza cha dzulo chimene walengeza papa. Ngakhale sinafike mkati kuti akunenanji, koma ganizo limene lidayamba kundipeza chifukwa cha kagulu kamene kakupezeka mwachisanzo Romeo Mira. Uyu ndikumukumbukira muzokambirana za chipembedzo cha Satana m'masiku amene tisanatuluke. Anabwerako kuma function athu Vincent Paul, anabwerako Jeremy Mike tinakhala nayenso, Nadia Aidere tinakhala nayenso. Koma mmene anthu amene wakukhala pansi kumbuyo kwawoku kukulowanso oyimira a Big Five Secret Society. Big Five Secret Society tikunena kuti mabungwe 5 achinsinsi amene amayendetsa dziko lapansi abwera nawo kufika nawo kumeneku kuchipinda chimenechi kapena kuti kumalo awo amene tikuwatcha kuti Plum Island Animal Disease Center. Kodi ma Big Five amenewa ndi ati? Tikuona kuti patsogolo penipeni pali Freemasons. Gulu la Freemasons ndi gulu la Secret Society lapamwamba. Mumayamba ndi one Big Five Secret Society mumayika ku Freemasons, ndipo ndi amene atsogola ma Freemason. Komanso pa number 2 pawo pali Illuminati, imene inso ili mu Big Five ya Secret Society. Akubwera nawo kuzakhala nawo pazokambira nazi pamene pa Plum Island Animal Disease Center pamene pali LCD ya lero. Tamverani. Gulu number 3 limene likubwera pambuyo pa Illuminati ndi the Bilderberg Group. Ndikuti pamenepa akutipasa ma top 5 secret societies. Mpingo wa Mulungu tikamanena za top 5 secret societies sitikunena za zinthu za masewera. Amenewa si anthu achibwana akamapanga zinthu zawo ku dziko lapansi. Ndipo mmene amayendesera zinthu zawo za Satana amenewa tikadakhala kuti anthu a Mulungu timayendetsanso ndi nzeru za Mulungu koma molimbika ndi kuyikapo mtima ngati mmene amapangira anthu amenewa, dziko tikanalitembenuzira kwa Mulungu lonse, chifukwa these guys they're serious pa ntchito yawo. Samapanga zinthu za masewera, sayesera, samayika kuchibwana, amalemekeza malamulo amene amapatsidwa kuma Secret Society awowa. Ndiye pano tikuona kuti the Bilderberg Group lili pomwepo. Komanso gulu number 4 ayikako gulu limene akulitcha kuti Elder of Skillful and Bones. Apapa ndi elder wa akulu mchichewa, Elder of Skillful and Bones. Gulu limeneli ndi top secret society la kudziko lapansi lilipo. Mukamaka yang'ana magulu 10 achipembedzo cha Satana amene amachita rule the world. Bilderberg mumaipeza, Elders of Skillful and Bones mumalipezanso. Number 5 kulika gulu kamene ndikovuta kwambiri sikapezeka pawamba ka secret society kameneka amakacha kuti the Scalabanian kapena kuti Scalabanian Senior Society. Scalabanian Senior Society ndi grupu nalonso paloka la chipembedzo cha Satana imene ndi secret society amene amayendetsanso nawo dziko lapansi. They are powerful and the influencer wazinthu zambiri ku dziko lapansi. Amenewa ndi amene amathandizira madizaini andalama, zithunzi zimene zimakhala pa makobiri a dziko lonse lapansi, zithunzi timayika zija. Amenewa amayima kuchita spoof kapena kusainira. Amenewa ndi last signature yomaliza kuti chimene chitakhutira chikhale ndipo chimayimira chakuti ku chipembedzo chathu.
simungangoti bola njovu mwaitenga ku national park mwika pa nyama panu pa ng'ombe pa ndalama panu ayi asakupusiseni imapita ku amati the Scarabians Senior Society. Scarabians Senior Society sawa mbayi ndamene amadziwa matanthauzo amafulagi amaiko mwathumu tidzakambirana bwino amenewa tidzapeza kuti ndi omwewa amene anayika kagulupu kakang'ono ku dziko lapansi kamene kamayimiridwa ndi masimbo ochokera mu 3 finger of death ndi tidzazama tidzaona mbendera za zipani malogo ndanzawo the Scarabians Senior Society alikonko zokambirana zimene zikuchitika lero tionabe kuti pali anthu amene abwera mu msonkhano umenewu. Mpingo wa Mulungu mundilole kuti ndidule audio iyi kuti ikakwanike kuzungulira mmafoni mwanu nde ndiyambirenso. Pamene tikupitiriza kuona zithunzi za ku LCD tsopano ukuoneka kuti anthu onse akhalakhala pansi ndipo tsopano alendo olemekezeka amene abwera mu msonkhanowu akuyamba kulankhula. Ndiye pano wayamba kuyimirira ndi Jamali Hill. Jamali Hill musamuyiwale kuti ndi actor amene anapangapo mafilimu amitundu yosiyanasiyana ku dziko lapansi. Jamali Hill anatulusako filimu imene imaitchedwa kuti Stress, ina amaitcha kuti The Game, ina amaitcha kuti Hustlers, komanso yomaliza Brotherly. Ndi actor wa mafilimu koma ochokera ku Secret Society. Alinso ndi masheya ambiri ku magulu amene amapanga za satanic cartoons kuchokera ku makatuni amene timaoneretsa ana athu m'makomo. Ali ndizochita zambiri kuchokera ku Satanic Temple zimene amachita pamodzinso ndi tima department timene timaphunzitsa wana pa sukulu za satana zimene timayika m'makomo mwathu za makatuni kuti ana athu adzionera mmene zikhalidwe za mitundu yosiyanasiyana za chilendo ndi mademons achilendo osiyanasiyana amalowa mu nthawi ya umwana wa ana athu. Ine maturity jane ya ana athu amapezeka kuti akukakumana ndi arrested development ine maturity jane through makatuni. Alipomwe pankulu ameneyo ndi amene wayimirira kuyamba kulankhula kotero kuti mmene iyeyi wayamba kulankhula tidikirira kuti Rozina Kinka atitanthauzire zokambirana mpingo wa Mulungu zayamba mchipinda kapena nene kuti pa bwalo pa Plum Eastland Animal Disease Center, ndipo aziyika panja zokambirana zisanalowe chipinda chimonga nanena kuti muchirumu chimene chinchoopsa salowa munthu wamba ukachita tsoka ukalowako subwera ndi ayika panja. Ndiye panjapo malo awo awatcha kuti smoke field room. Ndiye mu smoke field room amene wayamba kulankhula ndi Jamali, koma Jamali Hill mmene wayamba kulankhula choyambirira tikuonanso kuti pamwamba pamene wayimapa pa chisikirinipa pakuyenda mawu ochokera ku chipembedzo cha satana amene amawatcha kuti Narikis love. Amayika mawu akuti Narikis love. Chikundivuta mchizungu komano inuyo talemba ni mchingerezi Narikisiyo. Narikis mulemba wa chingerezi Narikisi kapena muchimve ngati chichewa
chimene ndikunena ine pano kawerengedwe kanga kakuchepa kwa sukulu koma pamwambapo alemba nalekesi. Sono mpingo wa Mulungu mmene angolemba kuti nalekesi, ine ngati munthu woti ndakhalako ku chipembedzo cha Satana, mawu amene wakuti nalekesiwa amatanthauza kuti love in red zone. So pano mukanena kuti nalekesi ndiye kuti mukunena za maukwati amuna okhaokha kapena akazi okhaokha. Kuchipembedzo cha Satanako amanena kuti nalekesi. Ndiye nalekesiyo mchingerezi imatanthauza love in red zone. So ndiye kuti zokambirana za lero pamene akulankhula Jamali Hill kwambiri akufuna anene za nalekesi, imene nalekesi love imatanthauza love in red zone. Kapena kuti tikanena kuti love in red zone ndiye kuti aliyense amene akupanga nawo chikwati chamuna okhaokha kapena kuvomereza chikwati chamuna okhaokha amakhala kuti munthuyo ali mu love in red zone kapena kuti ali mu red zone. Ndiye nkhani imene akuyamba kulangosola Jamali. Koma wakhala pansi tsopano wayimirira Luzina Kinka kuti atitanthauzire zimene mkulu ameneyi amalankhula chinenero chakuti sindingamve kuti amanena chinenero chanji. Ndikulandireni nonse amene mwabwera kuno ku smoke ndikulandireni nonse amene mwabwera ku smoke field room. Monga tonse tikudziwa kuti apapa alengeza za maukwati amuna okhaokha komanso akazi okhaokha kuchivomera chipembedzo cha Chikatolika kuti chikhoza kumatero. Zimenezi zikutanthauza kuti anthu onse amene ali ku dziko lapansi ayenera kumvera zimene mtsogoleri wanena wa chipembedzo cha Chikatolikayo, ndipo zonena zakezi zachititsa mantha dziko lonse lapansi komanso zapereka ufulu ku dziko lonse lapansi. Koma chomwe tayitanirana ku msonkhano uno ndi kusemphana kwa machitidwe a chipembedzo cha Satana. Kotero kanthawi aka ndikupatsani nkhawa imene ilipo kuchokera ku chipembedzo kulikulu la Satana ndiyerekezi la nkhawa la zokambiranazi kuti zayika mgawano kusamvana kumene kwachitika pakati pa anthu okhala ku dziko lapansi azikhulupiriro zosiyana komanso mu chipembedzo chathu cha Satana ndiyerekezi komanso mu chipembedzo chathu pa ma secret society amene timakhala pambuyo kugonjera mfundo za Satana. Tiri okhumudwanso nafe chifukwa kuvomereza kwa Nikres kapena kuti love in red zone kwayikaso mgawano pakati pathu. Kotero ine Jamali mmene ndayima ndimafuna ndichipereke ichi kuti tikhale ndizo kambirana pakuthapa zolankhulanazi zakuti tichita bwanji ndi ena mwa anthu amene malamulo awo aswedwa chifukwa cha cholengezachi. Kuswedwa kwa malamulowa sikunakhuze dziko lokhala chipembedzo, akutero Jamali, koma kwakhuzanso ife amene tili pambuyo pakuti Mulungu wathu ndi Tate Lucifala amene amatiyang'anira ndi kutilamulira. Ena mwa ife, akutero Jamali, amene timampembeza ndi kumvera Satana
takodwa ndicho lengezachi titani ndi mmene wakhalira pansi Jamali pacholengeza chimenechi. So apa amalankhula ndilo zina kinka koma nkhani imene ilipo akufuna kutiuza kuti zokambirana zimene akukambirana lero umuzi choyamba zikuchoka ku zochitika zimene zimakhuza kagulu kamene amakatcha kuti LGBTQ kapena kuti kagulu kamene kamapanga zamaukwati amuna okhaokha ndakazi okhaokha. Mukudziwa kuti mkuluyi walengeza papai kulengeza kuti tsopano Catholic ndi ansembe awo ayenera kumalola kudalitsa maukwati amuna okhaokha. Ndi akunena kuti chimenechi ndichovomerezeka chifukwa amene wachilankhulayo ndiye woyang'anira wa zinthu zonse za uzimu komanso za thupi, ndipo anthu onse amene ali pansi pa mabungwe ake ayenera kumvera zimenezi. Koma cholengezachi chakhalanso ngati chapweteka ife eni achipembedzo cha Satana, chifukwa kuli magulu ena achipembedzo cha Satana amene samalola maukwati aziwalo zofanana ngati malamulo awo. Pamenepa akunditsegula mkhutu inenso mutunso kutseguka inenso ndikukumbukira kuti kuchipembedzo cha Satana sikwenikweni kuvomereza kugonana kwa amuna okhaokha kuma department ena, chifukwa automatic pamene mukubwera mu bungwe la chipembedzo cha Satana amakupasani akazi ndi amuna, ndipo kawiri amaudindo apamwamba amakhala akazi amene akaziwa amakhala ndi zosainira amapanga initiate ku mfundo zakuti adzayenera kutenga mphamvu za abambo within the area, within the community, within the group. Ngekuti ngati inu muli ku Build-A-Beat mwachisanzo mu komiti ya Build-A-Beat mumakhalamo anthu 24 uyu amayimira chipongwe cha 24 elders akumwamba. Ndi magroup onse 5 top secret society ndazichula ziki. Ndachula number 5 the Scabenians, ndachula the elder of Skillful, ndachula the Build-A-Beat, Illuminati komanso Freemason. Kagulu kameneka kwambiri akapezekamo azimayi amakhala kuti ayika kuti masatanisti amene kukagona ndi azikazi awo ndikulakwira ndi kuswa lamulo la muchipembedzo cha Satana azigona ndiwo. Now kagulu kameneka ndikamenenso kamayang'anira komiti ya Necres imene ndikuitcha kuti Love in Red Zone. Ndi komiti ya Love in Red Zone ya chikazi ndi imene ikubwera ndi kwere ya cholengezachi. Ndi zimene zikuchitika lero ku LCD. Mwanjira ina apalasirana makala amoto okhaokha. Zisana tikhuza ife zinthuzi, tisanamve kupweteka ife cholengezachi chawawa okhaokha ku chipembedzo cha Satana. Chifukwa ndikukumbukiradi kuti ndizoona kuti kuli azimayi amene amakhala m'magulu azipembedzo za Satanawa amene azimuna awo ndi masatanisti omwewa. Pamakhala maukwati mmene mumabadwa ana amene amatumizidwa kuti akatenge mipando ya pamwamba ya mu Jesuit societies, Jesuit committee. Unknown person oti iwo akamabwera amanena kuti ndi ana opanda kwawo, chifukwa mimba zake zimaleredwa mwachidwi kwambiri. Akabadwa amaleredwa mobwerekana kwakuti mwini wake uja satanisti uja amakhala kuti alibebe mwana, chifukwa masatanisti amene amakhala mu bungwe limeneli amakhala anthu oti makwawo anachoka kale. Mwina analowera ku usembe ku sistere, anabedwa
ali kuseli amapitisa ku Cyprus ndimene amakakhala zaka zambiri ndi akachoka kumeneko amalowelera kwakweza maudindo ku chipembedzo cha Satanako nkukakhala azikazi amasatanist kumabereka ana anawo amakhala sote sakuleredwa ndi makolowa likulera ndi bungwe ndi aphunzire ndi akakhale ma Jesuit mapamwamba nkumakalimbirana nawo maudindo okhala ma president achina Arturo Sosa. Nkhani imeneyi ndi imene ikuchita lero poyambirira pano kuti nanga mutithandiza bwanji ife amene tinayikizidwa ku chipembedzo cha Satanako kuti tidzigona ndipo munatipatsa malamulo kuti kugonana tokatoka tikuyenera kuphedwa zomwe ndizoona. Mwachisanzo mu Bilderberg group mmenemu ndakhalamo samalola mbungwe limeneli azivalo zofanana kukwatirana ndipo lamulo la ku Bilderberg mungakwatirana ndi kugonana nokanoka automatic ziwanda zimakukhazula ni kulumuko mweko. Anafapo Kennedy Ziadi, anafapo Hosana Margaret, anafapo Margaret Atiga. Kufera konko kuchisengwereko zitakhazula ziwanda anapana oka. Now, ili lamulo labweramo lachitisa mantha adziko la okha mwina ndi chifukwa chake chaona papa wakudauja kuti mwina akhala ndi mawu timva pakuti vangotsegula kumene ndiye kuti zolankhula za Jamali zikuthera pamenepo. Koma mmene amalankhula Jamali tikuona kuti munthu wina amene atayimirire pamenepa ndi Yarana akuti Yarana Rava aika RAVA kulankhula kwanga kulenga kanga nolangulu werenga chichewa ndi kungowerenga kuti Layana Lava ndamene wayimirira kuti alandire mawu amene Jamali walankhula. Koma zikumveka ngati ameneyo ndi amene ati adzutse Pope Francis chifukwa akunena kuti iyeyu ndi cardinal. Ndiye ngati ali cardinal ndiye kuti ndi amene wapasidwa udindo kuti adzutse papa. Ndiye kuti atipasa chithunzi kuti apapa walankhule pa nkhani ya cholengeza chawochi kuti awathandiza bwanji anthu akuchipembedzo cha Satana. Zakhala ngati kuti papa wakuda ndi papa wathu oyerayi avomerezana chinthu chopweteka koma chivula za anthu akudera la kwawo komwe achilengeza chinthuchi koma ati ona riski. Ndi chimene chikuchitika mu LCD ya lero. Sono ndimati ndipereke chithunzi mpingo wa Mulungu kuti ngati chinthuchi chikuoneka kuti nchachabe kwa okhaokha opembeza Satana kuli bwanji ana Mulungu ku dziko lapansi. Tiyeni mpingo wa Mulungu tisavomereze nkukhala mchikhalidwe chimenechi amene tili ndi kuthekera kulankhulana ndi maboma komanso zipembedzo zathu tiye tilankhule nazo kuti chinthuchi ndi choyipa. Mundiperekerekonso uthenga kuti ngakhale ku website za chipembedzo cha Satana akutero brother Twaibu kuti nawonso zautsirana chenjerere sakumvana lero pano. Mipango ili mmanja kupukutira mamina chifukwa kuli chiopsezo chachikulu kwambiri. Wena mmenemu ngati angavomere kugonedwa ndi amuna anzawo akhala kuti aphwanya lamulo la necklace kapena kuti love in red zone. Pophwanya lamulo limenelo aphedwa. Ndi abwera kuzokuyitanisa mkumanowu umene ukuchitikira lero kumalo ano osausa kwambiri Plum Island Animal Disease Center. Ani osausa ndithu chombo chasala pang'ono kukocheza kufika kwathu. Mmene ndikupereka LCD imeneyi nyenyezi za kwathu zikuoneka pamene chombo chawera mtima chiti chikakocheze kuti tikapumule kuzolemesa za nthawi yapansi pano. Awa adzapanga zimene zimpaka liti chifukwa oweruza mulandu akubwera. Kukanakhala bwino dziko lonse likanayang'anira wa Mulungu chifukwa poona izi zikuchitika
kukumana uku madandaulo azinthu za satana ndiyerekezi akuyenda pakati pa anthu oyendesa dziko lapansi ndi chisonyezo chakutha kwa nthawi yapansi pano. Kweza maso owerenga mkalata, nthawi sili chimodzimodzi. Mmene inu mukuganizira ana Mulungu si mmene zinthu zilili. Lekani kupitilira mapulani otukula dziko, koma chitani pulani yopulumutsa moyo kuti ukapezeke mu ufumu wa Mulungu. If you miss this opportunity to repent, simuzapeza mwayi olapa mulemerero winawo. Sitizapeza mwayi okonza mulemerero winawo. Achaini achandalama ndi kwachula panowa amtendere wa dziko lapansi abalalikana lamulo limene lalengezedwa kuchoka ku Black Pope kapena kuti dark side of the Roman Catholic Church. Akubalalikana ngakhala chipembedzo cha Satana lero pa LCD pano kuti ndiye mutitani ife amene tinayikizidwa malamulo ndinu nomwe kuti tikasagona ndi anzathu aziwalo zofanana mudzatipha. Ndiye simunati masule tinachita malumbiro, simunati chose malumbiro aja ndiye mwalengeza mukufuna kutipha. Ndizo kambira nazo kukakhala kumudziko timati yule wadabwa koma madzi muli mwake, wachimva china chati chubwi ndi amatika yezi kuyamba wasiya kulira kucha. Koteroku anthu achipembedzo cha Satana ma secret society asiya kaye ora limene likugwira kaye ntchito za chipembedzo cha Satana. Chifukwa chani? Wadabwa yule koma madzi mwake. Chilengezo cha dzulo chati chubwi mu ufumu wa Satana. Ndi mabungwe achipembedzo cha Satana 5 big secret society alipomwepa kudzayimira dziko lonse lapansi atumiza mabungwe 5 achipembedzo cha Satana opya kwambiri. The most top big secret societies 5 ayiwo abwera pano kudzadabwa kuti apapa mwatiganizira bwanji. Udabwa ine kuti zipembedzo zathu zilipe zikungovomereza zilipe. Ndachita chidwi kwambiri kuti anali palolera kodi mwina simunaone, mwina simunaone, mwina simunaone, mwina simunaone. Chachitikatu chinthuchi kuchipembedzo chathu chachitika lero mamawa imene kwawoko inali nthawi ya madzulo adalisa chikwati chamuna okhaokha koma muchipembedzo chathu. Zomvetsa chisoni kwambiri. Lero mawa kulengeza papa walengeza zulo koma lero anyamulana abusa odzozedwa odziwika bwino ndi General Conference adalitsa lero mamawa chikwaticho ku dziko limenelo. Mpingo wa Mulungu kupupuluma anzanu adakazidabwa inu mwayamba kale. Ndiye pali tizipembedzo folo timene tachita kaye lero mawa ndimayang'ana pa intaneti nkhani imene isiya ku LCD ndiya pa intaneti zanu zomwezo muli nazo mmanjazo mukabulauza muzipeza lero mamawa. Afri Methodist amangitsa lero mamawa nkhani zosausa kwambiri. Kadani amati Canadian Assemblies of God apanganso lero mamawa koma kulengeza kuja tundi dzulo ndiye kuti inali pressure nawonso amachifuna chinthuchi amangodikira lamulo. Ndiye kaya General Conference yasayinira kaya place aucheni awawa Canadianiwa kaya likulu lawo lavomera koma tazibusa tammalomu tangochita kaya sana vomere kaya vomera kazakhala bwanji akuziziwa oka. Koma ine machita chidwi kuona kuti how mukhale pa YouTube mufufuze mupeza kuti lerolo zikwatizo zayamba kale umangitsidwa zamuna ukaoka koma kumachalichi. Ndiye inu mukupupuluma chonchi achaini ache ndi awa mukwaona apapawa abwera kudzakambirana lero mamawa. Ndakuwuzani kale kuti anthu amenewa lero ali ku Plum Island Animal Disease Center ndipo ayika panja pakalumu kamene akukacha kuti smoke field panja
akukambirana as I'm talking ndikulandira zithunzi za live. So chimene chikundichititsa chidwi ndikuti akuoneka kuti mzibambo wachiwiri amene anayikidwa kuti adzutsa papa wadzukadi, ndipo tsopano tikuona chithunzi cha zumu kuchokera ku St. Peter's Square kuti alankhulepo achikulire chirombo chija chikuvomerezanso pano kuti zoona ndanena ndine. Akutero pofotokoza Lozina Kinka pazofotokozera za bambo papa. Akufotokoza bambo papa ndipo Lozina Kinka kuyang'ana kukamwa ndi chidwi kulembanso akulemba. Ndikumuona akuyimirira kuti mwina adziphatikiza pakafotokozedweka. Ndiye akulankhula kunena kuti zoona pansi pa utsogoleri wa Roman Catholic ku dziko lonse lapansi ndi kuti Cardinal Committee kaya ministerio yachani akuifotokoza, akunena kuti tagwirizanadi ndipo tavomerezadi kuti ife tili ndi ufulu obatiza kapena kudalitsa amene akwatirana pa ziwalo zofanana. Koma chimenechi sinachipange mwandeka ayi, koma ine papa ndavomereza chifukwa cha chipanikizo cha ndale. Mwamva papa waja pano akuti wavomereza kuti alengeze chifukwa cha chipanikizo cha ndale, komanso chipanikizo chochokera kulikulu la chipembedzo limene limayang'aniridwa ndi bungwe lalikulu kwambiri la Majesuiti limene oyang'anira wake ndi Black Pope amene lero ndi Arturo Susa amene mukumuona kudzanja langa la manjako. Ndipo Arturo Susa akuyimika dzanja amene ndi Black Pope wa lero. Tsono ine ngati papa ndalengeza chimenechi chifukwa cha kufuna kusangalasa ambiri anthu a dziko lapansi amene atikakamiza kuti tivomereze malamulo a United Nations umene ndi ufumu waukulu osiriza empire wathu wa nthawi yomaliza ya pansi pano. Tiyenera kumvera malamulo a iyeyu. Akuti chachiwiri chandipanga kuti ndivomereze lamulo limeneli ndi lamulo lochoka ku ofesi ya Black Pope imene ikuti ndondomeko zakayendetsedwe kaboma latsopano mu New World Order kusiku kuyenera kukhala chipanikizo cha maukwati cha anthu ofuna kukwatira kapena kukwatiwa namasankha mtundu. Tachitsegula kuti angakhale chinyama munthu akhoza kukwatirana nacho. Pamenepo ndiye kuti akupereka mwayi wakuti akwatire ngakhale ndi chinyama. Musayiwale mpingo wa Mulungu kuti ndidazifotokoza kale zimenezi pamene timafotokoza za amalgamation. Iye akunena kuti pankhani ya maukwati wakuti wanthu akwatirane ndi zinyama tili kale ndi kakalabu kamene muli anthu 18,400 amene anazoloweretsedwa kale kugonana ndi zinyama, ndipo analembetsa kubungwe lathu kuti akhoza kukwatirana ndi zinyamazi, ndipo ena ayiwo anapangitsa kale maukwatiwa mosavomerezeka. Koma tsopano lero tikwalolanso kuti akhoza kukwatira ndi zinyamazi, ndipo makadino ndi mabishopu athu ndi entire Catholic tikuvomereza kuti munthu akakatenga chinyama kukwatirana nacho mundalitsenso. Hani osausa
mpingo wa Mulungu tikamanena kuti ichi nchilombo timanenera zimenezi. Taganizani akuti chipembezochi chikulola kuti chidalitsenso ngakhale maukwati amene akwatira ndi nyama. Adalitse azibusa konzekani, tikatenga agalu kubwera nawo muzadalitse. Konzekani azibusa, tikatenga nsomba kunyanja muzadalitse. Tikatenga nyalugwe muzadalitse. Asungwa na wena akwati wana nyalugwe akakhala unkhalango koma akabwera kuzadalitsa mwalole. Wena atengedwa mikango panopa zinyama zili kokaphunzisidwa kugona ndi wanthu kapena kugonedwa ndi wanthu, zili kukalabu yophunzira zimenezi. Nkhani nayimvapo kale zaka 5 zapitazo kuti kuli kabungwe kamene kamatenga ana azaka zitatu kwapitisa ku skulu yogonana, sexual school. Amatenga so zinyama kuzipitisa ku skulu yogonana ndi zinyama zosiyana ndi za iwowo. Mwanjira ina munthu agonane ndi mkango koma akaziphunzisa. Ndiye lero apapa pa LCD akupitiriza kuti tavomerezanso chimenechi koma it's a political pressure. Akutero tupolankhula khani yovuta kwambiri. Kotero mundilole, akutero Lozina Kinka kubwereza mawu apapa, mundilole kuti lamulo ndicholengeza chikhale chimozimozi. Chiyipira ena ainu kumbali ya inu amene munasayinira kapena munazipereka nokha kuchipembezo zimene zili ndi malamulo osakuvomerani kugonana ndi munthu kapena chinthu cha ziwalo zosiyana. Mundilole kuti lamulo lidutse pakati ndipo likhale chimozimozi. Tsono kulengeza kumeneko mukanakhala kuti mukuonana limodzi ndekuti mukanaona nkhope za chisoni za magulupu anthu osiyanasiyana amene abwera kumeneku kudzakumana. Mpingo wa Mulungu nkhani ndiyomvetsa chisoni kwambiri, ndiyomvetsa chisoni kwambiri chifukwa pali kagulu kena pano kamene amakatcha kuti girls trip kali pomwepa. Kagulu ka girls trip kali pomwepa ni nkhani yosausa. Komanso kagulu kamene amakatcha kuti Juni ndi gulupu koma la maukwati aziwalo zofanana lilipompa likugwesa nkhope pansi, ena akupukuta misozi chifukwa papa wanena pano. Ndikhulupirira kuti akhala pansi nthawi iliyonse koma akupitiriza kulankhula, kupitiriza kunena kuti lamuloli limene talikhazikitsali likuyenera kuti liyende limodzi ndi oyang'anira athu. Mundilole kuti amene tamuyika ngati nthumwi iyo yokera ku bungwe loyimira zipembezo ku dziko limene lakuwa kuti chimene chisi chabwino alankhuleko kulankhulira zipembezo, ndipo tikuntenga ku komiti ya WCC amene ndi Erika Pompey. Eric Pompey akuyimitsidwa ndi papa, ndipo wayimirira Eric Pompey kuti afotokoze ana Mulungu. Akufotokoza Chingerezi chimene chikuoneka kuti ndichozamabe chifukwa chikuoneka kuti chaku America. Ngati Lozina Kinka wakhala phe ndikuti achibwerezanso chizunguchi kuchipanga simplify, ndikuganiza choncho. Koma ngati atapanda kupanga, ine ndidzitolamo zimene ndizimvazo ukufotokozerani. Wayimirira ndi Eric Pompey kuyimira chipembezo cha World Council of Churches. Mwanjira ina chikavomera chimenechi chipembezochi akavomereza yeyi osatsutsana ndi lamulo limene lalengezedwa, ndikuti machalichi onse amene ali mbungwe la WCC avomeranso. Wayimirira Eric Pompey wayamba kulankhula. LCD ya lero Olimpa 20 Olimpa 21 koma mpingo wa Mulungu izi zikamachitika tikamalengeza timati tiphunzire ndi kutukula maso pazochitikazi. Eric Pompey
ngati lamulo ndicho khazikika chazopangana ndi mgwirizano wa malamulo a United Nations pansi pa Human Rights Charter, sitiyenera ife ambungwe la chipembedzo la WCC kukana cholengezachi, ndipo ndi chikakamizo kuti ndonse amene tili mbungweli monga tinasayinira ndi kuvomera kuti tidzatsatira zolankhula za papa, choncho tonse tikuyena kuvomereza. Pakapezeka chipembedzo chimene chikane kudalitsa maukwatiwa, chitulutsidwa mbungwe la WCC komanso chikakamizidwa ndi boma la kwawo kulandidwa chiphaso choyendetsera mpingowo. Eric Pompey kulankhula kuno ku Plum Animal Disease Center, nkhani yosausa. Izi ana Mulungu zikutanthauza kuti tayandikira dziko la kwathu. Ndakhala pano ndikulankhula ndikumaona LCD koma mu mzimu mpingo wa Mulungu, ine ngati mtumiki ndikuona nyenyezi za kwathu. Mpingo wa Mulungu tamvera mena kukhala pansi Pompey wayandika ulingayo, wayandikira ulingayo, mene izi zikuchitika zikusonyeza wayandika, mene izi tikuoneramu zikusonyeza wayandika, wayandika, wayandika ulingayo, wayandikira ulingayo, wayandika ulingayo. Ndikadakonda mpingo wa Mulungu mu LCD imene ikupaseni turning point ya chitsogolo chomavita bende uchimo koma kubwerera kwa Mesaya, kubwerera kwa mwana Mesaya woyokera kwa Mulungu wamkulukulu wa kumwamba uja, Yawe, Yahuwa, Jehova. Mpingo wa Mulungu tikanayang'ana chindunji chatsogolo la moyo wathu wa uzimu, chifukwa izi is a sign of end time. Eric Pompey watsindika pomaliza, akutero Lozina Kinka kuti chitsindiko chomaliza cha Eric Pompey ndi uthenga opita ku mipingo imene ili mu World Council of Churches, yomwe ndi pafupifupi yonse mipingo ku dziko lapansi, kuti itsate ndi kuvomereza lamulo limenepo, ndipo ilole kulitenga limeneli kukhala limodzi mwa lamulo lovomera wanthu akakatenga chinyama tidalitse, akakatenga munthu mkazi nzache tidalitse, kuzikhala tuzolengeza kutchalichi. Limana la wiki ino likachitikira kwa bambo ndi bambo phiri kani yosausa. Limana la wiki ino nena luchalichi zizilengezedwa zimene mapemphero achaka chino Jesus we yalero ikachitikira kunyumba kwa mayi ndi mayi Margaret. Kani zavuta chifukwa akunena pano mkulu ameneyi akunena pano Pompey kunena kuti zivute zitani tiyenera kulengeza uthenga umenewu ku mipingo yonse imene inavomera kukhala mbungwe la WCC. Eric Pompey akuti pasapezeke chipembedzo chophwanya malamulo amene tidapangana aja. Ndi akati aja akundipasa chithunzi kuti mipingo imene inalowa mbungwe la WCC, kaya inalowa yokha, kaya inalowa chifukwa cha abusawo, kaya inalowa chifukwa cha atsogoleri, kaya ndi komiti, kaya ndi presidenti, kaya ndi ndani kwanuko, kaya ndi apostol, kutanthauza kwake kuti kulowa munalowawo mukudziwa kale, chifukwa Eric Pompey akuti malamulo tinagwirizana aja
ovomereza zonena za papa mwanjira ina ndekuti zipembedzo zimene zili mu World Council of Churches mulungu wawo ndapapawa. Ine nimakhala beodabwa titalowa mbungwe limeneli ndikumanena kuti lidakale mbwato. Ndimakhala beodabwa titalowa mbungwe limeneli ndikumanena kuti lidakalalikirabe uthenga wa angelo atatu. Ndimakhala odabwa titalowa mbungwe limeneli ndikumazichabe ana mulungu ku dziko lapansi. Zodabwisa kwambiri. Koma sindidabwa ndikamayang'ana mpingo wa zaka 100 zoyambirira umene unakana kulowa mu Roman Empire, umene sunakhale pansi pa Kaisala mpaka unayamba kuphedwa ndi mapapa amene anakhalako mpaka mu 96 AD pamene tikumona Yohana kupita pa chisumbu cha Patimo. Nyengo yachisauso kwambiri tikupita penepo ma 101 2 3 4 20 pamene tikuona china pale kaponda zawo akuphedwa, gulu likutengedwa ndikukayikidwa ku holo visible church chimene chinakana izi za nkhutuku mvezi, zimene chidakana izi zopanda nzeruzi, zimene Paulo kimene Yesu ponena kuti opusa adamanga nyumba yake pa mchenga. Uku kunkupusa chipembedzo kulowa mu WCC nkupusa chifukwa chipembedzo cho chikukamanga pa mchenga, chikukamanga posapanda maziko, chikukamanga m'manja mwa Satana, kukavomera mfundo zoti tikhala mbungwe la zipembedzo azikhulupiriro zosiyana nkumayendesa chipembedzo nkumanga nyumba yakoyo pa mchenga. Mchimene yachitika pano opusa, mipingo yopusa, mipingo yopanda nzeru imalowa mu WCC sikhapa yokha, imalowa m'malamulo a dziko lapansi simayenda yokha yopusa. Ndiye Yesu akuti yopusa imakamanga maziko awo amaphatikiza ndi ndondomeko za boma yopusa. Ndi imene lero ikukhaulitsidwa ku LCD ya lero ikuti mufune Eric Pompeya kuti mukhaulira komweko palibe kukana chifukwa mudalowa kale. Mukakana kuti muchotsedwe mpaka mulandidwe certificate. Kodi mulola mene mukumvera kukomamu kuti makalichisanu athe mene mwachionetsetsera chopereka mene mwatongolera maso ku zinthu za dziko lino lapansi nkumaziyerekedwerabe kuti mudakali mpingo ku dziko lino koma muli m'manja mwa Satana. Mulola tivomera. Eric Pompey wamaliza choncho. Ndipo apa pakuoneka kuti pakupitirira kukhazikika malamulo ovomerezabe, ndipo chifukwa chachikulu chimene papa wanena ndichonena kuti wachita zimenezi chifukwa cha political pressure. Wapanga zimenezi chifukwa cha political pressure. Chifukwa aku nyumba za malamulo ku America ali pamwepa ku White House, aku nyumba za malamulo za ku England ali pamwepa. Tinamuona so Biden pa Zoom pa kutanthauza kuti zinthu zidi zikukuza ndale. Tinazaona konso achimwene yathu awa Bill Gates anaoneka kumweko, Mark Zuckerberg anyamatawo amakobiri yawo ataona kumeneko akuoneka akuvomerezana kuti dziko likuyenera kuyenda choncho. Nkhani zovuta kwambiri. Taonanso zithunzi za maprofeti komanso ozumula amene ali pamenepa pamusi apo kwambiri pakuonekanso kuti ena mwa aneneri aku Africa akuonera nawo LCD ali pa online akuonera nawo mpaka chimwene ndikuwaona ali pomwepa akuonera nawo nkhani zomvetsa chisoni. Mchimwene utanamiza wanthu kuti ukuchita za Mulungu ukutaniko mutaniko achimwene. Tsiku lidzakwana Mulungu mukunchita chipongwereroyi mudzamfuna, mujammatambasulira chivumbulutsomu. Lero mulipompa mwatsegula nawo mukumvera nawo komanso mukupereka nawo maganizo kuchimenechi. Takuonani ife amene tidali konko, tili nawo nafe ma website anuwa, tili nazo zodinda zanuzi, timabisalira kusaliku kukuonani. Lero tikutchulani kukuyikani poyera. Muli konku kodi bwana, muli konku muchita koja nkhani yosausa
mpingo wa mulungu tikuona zithunzi zatsogolera ambirimbiri pa LCD imeneyi koma sanabwere ukuku zikungooneka zithunzi chabe. Mmene akumaliza kukhala pansi ndikuona kuti dandaulo lawoli likuyenera kuyankhidwa, koma tinanena kuti uyu amene akumutcha kuti Layana Love ndi amene wayimitsa mkuluyi, koma Eric Pompey wakhala pansi. Ndiye tikuonanso apapa omwe aja akuyimirira akuoneka kuti akufuna kumudzutsa Black Pope Artur Sousa. Walankhula chakwawo ndipo Artur Sousa wayimirira amene akuyimira udindo wa Black Pope. Tiye timvere mawu a Black Pope. Wayandika ulingayo, wayandikira ulingayo, wayandika ulingayo. Nene zintu zikuyenderamu, zikusonyeza wayandika. Sona nene zintu zikuyenderamu, zikusonyeza wayandika. Wayandika, wayandika ulingayo, wayandikira ulingayo. Akukhala pansi papa wakuda tsopano akuyimirira Sister Lozina Kinka. Lero Lozina Kinka akuoneka kuti wameta mutumu mulibe kanthu, wayika short hair. Haniyo Sausa atavala sketi yake yaifupi koposera muyezo chifukwa bondo likuoneka palokhalokha, kukuoneka kwambiri ndi mwendo wa mwambawu kujatima ucha kuti nchafu. Kachovalako kali kumwamba kwambiri, ndipo chovala chimene wavala pamwamba pakepo untundako chimene chikadakhala kuti ndi malaya ndi chingwe chimene changokhala ndi kabandi kongochoka pa khosi kupita mchuno, koma mbali ya mimba kumanzere ikuoneka pamodzi ndi bere, mbali ya mimba pambali ya kumanzere ikuoneka pamodzinso ndi bere. Ndi mmene avalira lero, sindidziwa akonza bwanji. Berero lili pa mtetete lache mwala Lozina Kinka. Haniyo Sausa ndikuziwise mzanga manyazi sikana koma nkonda ucha lero tu ziwalo zili panja. Bere lija la chimwene manyazi ku Malawi mati mundipase nambala ya Lozina Kinka kuti mulankhulane naye pocheza mwanthabwala kuti akazawa manyazi. Tamverani lero lusadavale tikuona ziwalo zapongozi apa. Tevani bale manyazi zikuvuta ukwati wake ukakhala watundu wanji sitizikafika tu kunyumba kwanu amalume nanga akazi anu akuyenda chosavala tu pano mukandilangizireko mukakalowa kubanjako. Nkhani yosausa timacheza choncho ndi manyazi amati mchimwene undipase nambala ya Lozina Kinka ndikufuna akhale mkazi wanga. Timayenda choncho mongocheza ndi nzanga manyazi uko kuzalewa nyamata oyendesa thipa. LCD ikutero lero ndiye akunena kuti chimene ndikugwirizana nacho ndikuchilankhula ine papa wakuda ndi chakuti tili ndi mfundo zosayang'ana mbali kapena dera. Inu nonse amene muli palamulo losavomerezedwa kugona ndi akazi komanso amuna anzanu munayikizidwa ku chinenero chakuti nonse amene muli magulupo amenewa simuyenera kusinthana ziwalo. Mundilole ine kuti ndikuyikeni ku chiyikizo cha imfa zanu, ndipo muyenera kulowa chilango cha imfa kolingana ndi mmene munalowera pakudzipereka tsiku limene mumajoyina chipembezochi. Ndiye imfa ikhala imfa
koma lamulo lisiri kusintha chifukwa tikupita kumbado wina ndipo chonenachi ine papa wakuda ndikuchitenga kwa tate wanga amene ndi mwini wake wazoyendetsa zonsezi Lucifer. Ndinamva kuti inu mukusamuka kukupembedza Satana, musankha Satana wina waudindo wokwera kuti muzikapembedza kumeneko. Muli ndi ufulu omusiya Lucifer kupita kwa angelo ena amene ndi milungunso payokha kuti muzikalambira imeneyo, ikakakutetezani ku lamulo la kuphedwa kuchoka kwa Satana amene ndiye tate wa milungu mukupitaku, mukakhale ndi moyo. Koma mukakafa mukafe pa lamulo losasinthikali, chifukwa tauzidwa kuti lamuloli likhale ku dziko lonse, litsatidwe ndi anthu mosogozedwa ndi andale amene akufuna kuyendetsa zawo zinthu zawo pandale, kolingana ndi gulu la chipembedzo. Tonse pamodzi tamvana kuti tisatsekere kunja anthu amene asirirana okhaokha aziwalo zofanana, tisatsekere kunja anthu amene akhumbira zina mwa zinyama, komanso amene anakhumbiridwa ndi zinyama. Mwachisanzo ngati msungwana uyu Lita Sidine amene anafusiridwa ndi chinyama mu 2021, ndipo ife tinavomera kuchivomera chinyamachi ndi kuchipasa chilolezo kuti chikakwatirane ndi Lita. Tsono kwa ena amene mungakhale ndi mwayi ngati wa Lita ofusiridwa ndi chinyama, muli ndi mwayi kuchivomera chinyamachi ndi kuchipasa ziwalo zanu ndi kumangana yobanja. Ndikutero ine Black Pope, kapena kuti Atudo Susa, molamula pa udindo wa Black Pope. Kotero inu amene mukutitana ngati kudzatipatsa dandaulo lakuti inu tikutanini amene tinakusayinisani kuti musazagonane ndi anthu aziwalo zofanana ndi kukhalanso mamembala okhutitsa zilakolako za anthu am'mabungu a chipembedzo cha Satana, palumbiro lakuti mukazatero kugonana ndi amuna anzanu kapena akazi anzanu mudzafa. Lamulo likhala chimozimozi, koma muli ndi ufulu kupita ku milungu ina imene ingakakusamaleni. Lero ndikupatsani mwayi wokuonetsani dandaulo limene ladandaulidwa ndi ena mwa anthu amene sanabwere pano, amene kuchoka chaka chatha anayamba kale kuchoka kwa Lucifer ndi kuyamba kupita kwa mulungu wina, milungu imene anzanu apitako kale ndi kukayilembeza nayi. Ena apita kukalambira Satana che mugulu lawo, koma ambiri anthu anthawi ino apita kokalemekeza Leviathan amene akuoneka kuti akutulusa mphamvu zambiri za pansi pa nyanja ku anthu, ndipo akukwanisa kwasunga Leviathani. Chimenechi ndikupaseni chithunzi cha chipwirikiti pakati pa milungu ziwanda zimene zinapasidwa maudindo ku dziko lapansi kuti zilamulire limodzi ndi mdierekezi, nazo zili ndi anthu awo amene akukhala kumbuyo kwawo, ndipo mmatempo mmene akumakalemekeza milungu imeneyi. Satana uyu wandiuza ine kuti lamulo ili ndapasa apapa alipereke ku dziko lapansi, sakumatchulidwa. Ena akutchula Leviathan, ena akutchula Neligadi, ena akutchula Satana che, ena akutchula Beliali. Angakhale kuti mphamvu zawo zawa zimachoka kwa yemweyi, koma osayiwala kuti mulungu uyu Lucifer si wa mphamvu zonse. Ali ndi malire, ali ndi zipinda zina zimene anasiyira anzache mu malanchi awo kuti akayendetse nawo dongosolo la ufumu wa ku dziko lapansi. Muli ndi ufulu kupita kwa amenewo.
awathamangitsa pano wakhala pansi black pop ndipo mulibe kuomba m'manja koma muli kulira misozi mu LCD ya lero. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Ndikuona kuti lipenga likulira limene likudzutsa onse mu LCD imeneyi, ndipo aliyense wayimirira wachisoni. Lamulo lakhazikitsidwa ndipo akuchoka aliyense ali wachisoni. Zithunzi zazima atichosera pa Zoom ndikuti mwambo wathera pomwepa. Awiyimirira oyimba aja nyimbo zikuyimbidwa amene amayimba ku secret societies, nyimbo zikumveka. Ndipo anthu aja amene anatenga nawo mbali yobweretsa ma high fashion, high lifestyle, amenewa akutsogolera kutuluka kuti mwambo uthe. Ndipo nthawi iliyonse ayambanso kukwera timasitima towapitisa pa tsidya. Ndi chidwi kwambiri ndikuyang'ana palibe ngakhale mmodzi amene akuloledwa kuponda pa khonde pa Animal Island Disease Center, well protected place. Sakulola ngakhale munthu mmodzi yemwe kuponda ndi kunena pa khonde. Ayikira kakapeti kamanga a black ndi red kamene akudutsa ulendo kuti akatengeka ulendo kopita kudoko kokakwerera sitima zawolotsere kutsidya. Ndikuyang'anitsitsa ndikampeza wolimba mtima ati aponde pa khonde koma sakupezeka. Imeneyi ana Mulungu ndi Plum Island Animal Disease Center, well protected place, the most well protected place in the world, kumene salola zachibwana zichitikeko. Satana anapateteza pamenepa, ndipo zochitika zake ndizokhuzana ndi dziko lino lapansi. Koma ndikuchenjezeni anyamata inu pamene mukutuluka kumeneku, ndili ndi Mulungu wakumwamba amene adzatembenuza nthaka imene idodolido, akutero wolemba buku la Yesaya. Plum Animal Disease Center uyembekezere dodolido tsiku lina pamene wamwamba azaphwanya machemba a ndani, ndipo pazasweka pakati zinsinsi za Disease Animal Center zizasweka, ziwanda zizanjenjemera pamene akubwera wamwamba pamodzi ndi Mesaya akubwera kuzagwira ntchito yake kudziko lapansi. Ana Mesiya, yang'anani kumwamba. LCD yatha koma yang'anani kumwamba, pempherani. Izi ndizokambirana za anthu achipembedzo cha Satana zathera pomwepa, koma inu yang'anani kumwamba. Mukadzaona izi zikuchitika ndikuti ufumu wa Yesu, ufumu wa Mesaya wayandikira kudziko lapansi kuti adzaweruze. Ana Mulungu, pamene tikudikirira Yahwa, pamene tikudikirira Yehova, pamene tikudikirira Mulungu, pamene tikudikirira aliyense wa dziko lapansi okhulupirira Tate amene ali kumwamba ndi dziko lapansi, mwini wake wamtunda ndi nyanja, mudzina lililonse mungamutchulirero, koma mwini wake wamtunda ndi nyanja ali ndi mwana wake Mesaya amene adzalidze lipenga pamodzi ndi angelo kudzatenga mpingo kuti ukapumule. Ndilangule ngati Yohane pa chisumbu cha Petumo, nditaona zimenezi ine ndikuti Ambuye idzani msanga inde kuti tikapumule kuzolemesa. Amen.